Hai baya song buingke video senam walai pu kok banglai pu ani bo content kiri angkai buini video walai ma rok hinlai ma rok no comment pori bui rok no khnari nai ngai tabo ang YouTube o thangnai ang sajing kaisa video ni naikha aboni comment no mat mangjak ang aboni phungnai Engka abo kenana nanglia baksa no video phone naikana tes copyright pai dei bla andro ma hakang kai first time saka I am support driver ngi rikha kaisa engkai angni jibo kaisa comment ma rikha bo driver ma jat hamya khanma simi sung nakar sano driver no nakar sanya hamya no hini tongo angkai aro te kaisa kobrok love diary ঠিক tongo dara nini kok samani kabini ro 81 likes jakha tui support khai kabini kok no engke sab reply sirkha naigana ko nini channel o video khai abrini tongmung saya angmarok no sadi dara right daktino jat chaya burini tongmung ni hamya no phono dara ni channel o khoroksa boyas bufani somano bahake amtui sakaba bong paikha angkai aro katam sajauka boyar de porma right kok bro phia laisa belakhen laikha angkai aro katam sajauka kakani kok thikno I support brother driver don't worry angkai aro katam saka laisa debormano kisa dofa brarok nogo thangai kaham ke bujok di te abo haita angdi engya khe bezal angnai te waisa abo hai kok sakhe 18 years age ni bising sibo duibar kaijak paikha omoti rokno serious nana nangya guys binaro tam reply tongnai gana oh my god duibar o tako kai seman jaya kuna laisa duibar kaijak mani aw serai khai oh my god hingke belai salo buri sublei omo phai buri no sini kok porok bai tamo hingjak sa bai ti dol rok isa awola ang bo saimi tamo hingjak salo buri rok no hingke bokai tam saka nang kubi kok no sakhana mo buri ti prasani mukhang lachir nai jatsi lasia mukhang korak buri bo mal khai koto khabre porasi sinal si hingke ba ma angkai o tako ke tam rikha 25 years ka froke charbar kaijak nai abla ke bo siuri mia angkai abo ke tam sajauka o ama lasa duibar kaijak jak khaija o tako besara ja sema ja duibar kaijak angkai kobrol short film nai na taboeda angkai duibar no bai kaijak puro 1 number ni bwsai kok samani video tongle o besara angkha na chela bo puila kaijak man chela bihi kaijak puro kok sapu angbo naijak yabo sama simi khnao bini ex husband bo kalabari thangai maisa pu honai angkai projoti K2P ngitam saka Nirmal Deborma you are right laisa phaltu buri bose asuda sat chaya bosi jat chaya musuk malke kutuk laisa bono bo khare mas jangkha sim manai laisa bo besara ja tamjani hini rikha ta khai boi hingjak mani gulpariya a serai rok batai tam sanai tam saka bokhai serai rok pora lekha kri haino blog nei khlaibai haino ungtong bai laisa no bo songnai lai bo khai toma jat nai o laisa no bo songnai naila bo khai toma jat nai
Bo development ta mane nago saga na je khakti sarma ba sagon kla ke ma hain khata online support is sindalo obla porimali ta nongno na sidi comment wa da di fuboro jani bo mar ma khana di jak sublei o sirai kuno sia buini sai siplai bini rang bai gari kau nei longka kok sau palakri serai serai jora sela mag nei mag tham nawai tongnai serai rok tamo sina tong right driver kok samo kok samang na laisa khai tipra saya wansani ice cream hai khai kusup sao oh askem Samdani to Sanai selabai hari kai jago 15 years yes adang madang es oh draksau am bagin kakai kai serai rok a dunia kaham ke nonga tongko sia ko serai tam sana o laisang es khadi hwa to mar khadi ka laisang se rong phana nang wan sarok just fan man no to antro ya to masaya kai ba rong phana rok olai saburi singasi pata bachi de ima hamya nuk sinai botin le te poribali abo uma ke phano pini kaisa support sikre blero aw sable rsinai saprikal haino abar smart ang tongte ta sabona sibo phonok ba sinte prasa sinte burma jatche jatme sabona se phonok abo asudarok mai ha jotoni no kaisa rule tong a rule ni moteng ya khayabo hainong ta syndicate rogoba sing yang rogoba bo haino tu jaga nam te cha boro raja sarati ba passenger rokno manane jang niyam chai choli tongana jotoni no bhok tong he deba bo talang bo segi talang customer hingkai am deke ba je seg mane bini si din thane bla raja bo kring kai driver do wala ngai no bo tu jaga no no nang station ni time sara thana ke borok tlang yama thangnai mane boni driver ni bisingo phanta abhai hingkai nang talang na hingkai thana ke borok tlang thana ke time musima thanai janya time klai fruta abo kai syndicate ni rule ta aw thik tongoni ni kokdara kaisa ni station ni te kaisa station ni passenger tlangai manya abo baksa borok saimanya phiaba oro khe laisani no chaya tabuk sung public rock bo ja musung tui laisano hunoi sawi mano ha abo khe sung tipra sasaya hangjaknai jana ha
kasi belai laisa tabuk laisa soi sana nango tamni bagi ekjot to all tiprasani bagi hamya wat ବ୍ୟବହାର ଶିଖାଇଥିଲା laisa da already nakasangka kono driver no to sali abo kaisa borno joli wisang jagon so that means bo at driver no khita joli tongko tamko sinde seven no driver ni no apu chao kokoro mihule angri mora rokai jona smile na video no tapra na nango obudino sondu kinaro boda development na hanya sa onya jade hindi kamu actually a video wata jeseng laisa bai aro je program tonglai ko je nungma sudu o development jat simi a auto driver no hinphaya aro wansa driver no bo phai hinbe manugo hingke aro bike development jat chaya jat simi hinma khaba a borok no phone jihina kogyata tangka aro wansa toksa bukung bara bukung kolok jotono bong raja ti choli tongnani bage borok pok banglainai no rotam tiprasa tam sekena gena ko tiprasa bai tiprasa hanya ta sati public o bo khoroksa tiprasa tongoi no laisa nang wansa rok bai mongsa hanjakliya sajakliya wansa bai hingke nang te se bujago a jaga ono asa wansa kwbangma jaga o bo khoroksa tiprasa tongoi no nungbo tini kaham kwrwngkhe ma tongo jeng bo gari kanani himnani thangnani tei taisa safety feel khayo nungbo khoroksa deborma no nini babu bai ama bo deborma no wngkhana borok buta jat jaya wngkha bo jat jaya hingke nungbo jat jaya no klai tongkha nung bono chajakya wngkha hamya phono wngkha haike bini bagi hamya satipat jati kok samani belai jaya klaikha nini abo mwnai hinjak sinai ta oro torsino deborma kwrwi wansa bai wansa kok bang tonglaima jaga o video ti sakangke mobile si segena hajakamo joto jaga o ya mobile tongo nei mobile ti sanani block khainani tamne abo kisa walai laikhe no kok bang laikhe kani jesa pono khakai no YouTube o Facebook o Instagram o dalaina nangba loi sitra ang tongmai kha borok tab khai tera khanabla sak no noko saka maisai khakti musumani result kaham mangkhata hingke aswk no ang tei porimalia lengnaikha oro hajar comment khlaikha o video wngkha kok tirpra channel ni comment no naiye ang mar nangalkha aboni bagui baksa borok do comment poriya phano tongmano ang kisa nongno porikhnai kata aswkno norok bo o comment no pora paisugui porna hingke kok tirpra channel thangui naidi tini no ruo bo mar khe rwlaikha haisi।